Dans un temps où les royaumes se bâtissaient au fil de l'épée et tombaient, au gré des serments trahis, un nom résonnait plus fort que tous, Eldric, roi de Valneur. Il n'était ni le plus cruel, ni le plus juste. Il était nécessaire, né au cœur d'un hiver sans fin, forgé par la guerre et la perte. Eldric avait uni les clans ennemis, pacifié les steppes sauvages et dressé un empire là où jadis il n'y avait que cendres et ruines. On disait qu'il parlait peu, mais quand il levait la main, le silence lui-même s'agenouillait. Mais tout empire porte en lui les graines de sa propre chute, et celle de Valneur s'appelait Marek, son propre sang. Fils élevé dans les palais dorés, bercé par les récits d'un père devenu légende, Marek rêvait d'un royaume nouveau, sans guerre, sans épée, sans roi. Alors il trahit. Une nuit d'éclipse, les portes de la citadelle s'ouvrirent sans fracas, les gardes endormis, les généraux corrompus. Marek marcha droit vers la salle du trône, entouré d'hommes sans visage. Eldric l'attendait déjà, seul. Aucun cri, aucun mot. Juste ce regard entre un père et un fils, entre un roi et son futur assassin. Le coup fut silencieux. Mais ce qu'on ne dit pas, c'est que le roi n'est jamais mort. Son corps disparu, sa couronne jamais retrouvée. Certains prétendent qu'il s'est retiré dans les montagnes, parmi les flammes et la glace, attendant le jour où le royaume l'appellerait à nouveau. Et depuis, chaque fois qu'un tyran tente de s'emparer de Valneur, des vents glacés se lèvent, les torches s'éteignent, et l'on murmure dans les rues, le roi marche, sans tombe, sans nom, mais avec justice.